Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit, parey labitid. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki i touzour annan transmisyon viris COVID-19 dan kominote, alor i pa en bonn ide pour retir sa bann restriksyon ki'n ganny met an plas. I ti dir sa dan konferans lapres apremidi. Plizyer proze lapes, enkli kat nouvo bazar, pe al konmanse sa mwan pour siport lapes artizanal dan plizyer distrik. Se SFA ki'n devwal sa bann proze ki pou finanse atraver en fon Linyon Eropeen. Direkter Departman Rezyonal pour Lafrik kot Lorganizasyon Mondyal Tourizm, Elcia Grandcourt, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan e i fer remarke ki Sesel in pran bann pa neseser pour ki son lendistri tourizm i rekiper ase vit. Chairman Komite lo Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal i dir ki lasirans ki Lasanble in gannyen lo progre bann proze lo zone 19 e 20 dan zone endistriyel Providence i koresponn avek sa ki zot in vwar letan zot in al vizit sir plas. Nou aprezan pas lo bann detay. Menm si lakantite nouvo ka COVID-19 pa pe ogmante, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki i touzour annan transmisyon kominoter dan pei. Dan konferans lapres Minister Lasante apremidi, ki Dokter Gedeon in dir ki fodre ki bann restriksyon i reste an plas, sirtou la avek lafet 15 Out, pour evite ki annan en nouvo vag lenfeksyon. Lemonn an se moman i dan en monte sa vag. Nou pa konnen ki oter sa vag, oubyen sa wave pou vini. Me sa ki nou konnen se ki an se moman, kantite ka COVID-19 dan lemonn in sote de 105 milyon. E kantite lanmor in sot 4 milyon. E letan nou get serten pei spesifik, petet nou kapab konpran, sirtou serten bann pei kot bann mezir prevansyon, bann mezir restriktiv in ganny retire, nou war ki annan sa remonte. Isi Sesel, nou update as of yer, bann statistik ki'n fini antre, nou annan nou 483 ka aktiv, e sa i repartisyonnen ant Mahé, Praslin, La Digue, parey zot war, nou annan trwa ka aktiv La Digue, 16 ka lo Praslin e 464 lo Mahé. Me sa ki nou vwar se ki letan nou get nou trend COVID-19 depi i ti konmanse boner lannen pase, 2020, ziska la, nou war pour dir sak fwa nou annan en levennman selebrasyon, nou ti konmans war nou premye vag apre Nwel. Dezyenm vag ti vin en pe apre Pak. Trwazyenm vag ti an Me, Me 2, lafet Sen Zozef, le 1er Me. Ti annan kantite bann soz, i ti an menm moman ki nou ti ganny entrodiksyon varyan Delta. E nou war pour dir sa in kontinyen, e pandan bann konze Zen, in annan sa surge in rekonmans monte. So sak fwa i annan lafet, e nou war pour dir tant pou lye avek, malerezman, i lye avek bann lafet otour bann Sent Fanmir, nou war pour dir i annan en lot monte. So annou pa fer sa lot lafet, en lot Lasonpsyon, La Digue. Annou pa fer bann keksoz ki pou lye avek en lot vag ankor. So 7-day rolling average i stick otour 50. Akoz nou pe kontinyen ganny bann ka eparpiye en pe partou dan pei. Letan nou fer en analiz, nou war pour dir sa bann cases i distribye dan diferan group laz. E nou war pour dir sa group laz, marmay, bann dimoun pa anba 25 an, i konpri en gran porsyon sa bann cases. E apre bann zenn adilt osi tou. E byensir bann dimoun aze. Letan nou fer en breakdown ant bann dimoun pa anba 25 an, par bann diferan rezyon lo Mahé, Mahé, Inner Island, par egzanp, nou war North, East, Santral, West, Sid e Inner Island, nou war pour dir sa bann ka aktiv, nou war pour dir dan Les Mahé, i annan bokou bann zanfan, 0 a 4 an, ki enfekte, e byensir, pou ekspoze zot adilt tou, e laz 5 a 9 an. So dan Les Mahé, parey, i annan sa konsantrasyon bann plis marmay, apre osi en pe dan, swivi par Santral. E dan Sid, nou annan bokou bann zenn. Dan Sid ek Santral, plis bann zenn ant 15 a 19 an. Sa transmisyon kominote i ankor pe kontinyen. Praslin, son to mortalite i bokou pli o ki sa ki nou'n war Mahé. Trwa fwa, senk fwa pli par popilasyon ki plis ki Mahé. Letan nou break down sa bann dimoun ki'n perdi lavi, nou war pour dir 17 ti'n pran vaksen e 81 pa'n pran ditou vaksen. Letan nou diviz plis bann ka lanmor, ka 99 lanmor, nou war pour dir par laz, mwens ki 40 an, i annan sis dimoun, 41, 50 an, 51, 60 an, ensidswit. E laplipar lanmor in ariv par bann dimoun ki par lao 71 an. E lamazorite bann lanmor ti lye avek kondisyon medikal. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gedeon, in dir ki zot annan konsern lo en propozisyon ki ti pas devan Konsey Minis ver lafen Zilyet. Sa i konsern travayer ki'n al dan karantenn e apre pa'n teste pozitiv, ki sa letan ki zot in pase dan karantenn i ganny dedwir dan zot konze anyel. In dir ki sa mezir pa pou ed zefor Lotorite Lasante Piblik pour konbat pandemi COVID-19. Sa desizyon pour redwir lo konze anyel letan dimoun i al an karantenn akoz en close contact. Lo en kote, nou konpran ki dilenm ki bann konpannyen ek bann lorganizasyon i pe fer fas avek bann staff ki pe kontinyen al bezwen absante akoz zot bezwen ganny mete an karantenn akoz zot en close contact. Me lo lot kote, letan ou get lo en plan public health, i pa ed nou. Akoz letan en dimoun i en close contact, si i konnen pour dir fo tire lo son konze, i pa pou volonter sa lenformasyon. I pou kasyet. Letan en dimoun kasyet lenformasyon, i pa ed nou dan contact tracing. E sa dimoun, si i en close contact, i vedir i kapab vin pozitiv, e li prezan i pou spread. So, i kapab trigger plis spread. Premyerman. Dezyenmman, i annan dimoun ki vin close contact pa akoz son lafot. Par egzanp, en kwizinyen dan en lakwizin ki bezwen tir son mask pour li gout manze, en chef, be si i annan en koleg ki pozitiv. Trwazyenmman, en zanfan ki dan daycare, i ganny enfekte dan daycare, al dan lakour, i enfekte son manman. Apre koup konze son manman. On the public health point of view, i pa pou ed nou. I pa pou ed nou fer nou travay. So, nou bezwen revwar byen sa desizyon, rekonsidere. Letan sa in pas dan Konsey Minis, eski o nivo Minister Lasante i annan okenn konsern ki zot in mete? Wi, sa propozisyon ankor lo latab diskisyon. I pa ankor en keksoz ki'n fini ganny finalize. Se pour sa i annan sa konsiltasyon ki pe fer. E nou konnen i annan lezot group dan pei ki in eksprim konsern, zot pwennvi. E nou ti a prefere ki nou war, se ki nou reanaliz sitiasyon, regarde si nou kapab ganny some kind of hybrid agreement ant bann diferan group. E mannyer ki nou lo kote public health, nou pa dezavantaze an term louvraz ki nou pe fer. E kote lanplwa osi, e bann anplwayer, zot pa dezavantaze an term perdi zot lafors travay, pa kapab delivre, productivity i tonbe. Labank Komers ek Devlopman pour rezyon Les ek Sid Lafrik, TDB, in donn Lazans Swen Lasante en vantilater ki'n kout 25 000 dolar. Adilt ek zanfan ki pe soufer avek bann maladi respiratwar, sirtou la avek sa pandemi COVID-19, i kapab servi sa vantilater. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Lorange, i dir ki sa donasyon pou ede sov lavi dimoun. Sef Egzekitif Fon Pansyon Sesel, Nizreen Abdul Majid, ki ti remet sa vantilater de lapar TDB, akoz Fon Pansyon i annan par dan TDB. TDB is joining forces with various international and African partners to redouble efforts in containing and mitigating the profound health and socio-economic impacts in our region. SERB funds the procurement of urgently needed healthcare and sanitation supplies which serve to prevent the spread of the virus and limit the fatalities, and ultimately alleviate some of the pressure on the region's healthcare system. It is not the first time that the TDB has extended assistance to Seychelles to help with the COVID-19 management. It has previously donated medical ventilator and is being used at the isolation treatment center at Perseverance. Today's donation will build up the support towards the Ministry of Health drive and campaign to manage and contain the effect of COVID-19 on our country. Nou'n vwar ki par servi sa lekipman, nou'n nabou reisi tret bann pasyan ki ti terminal, ki nou ti pe perdi zot, e nou'n anmenn zot dan en kondisyon ki zot in geri, e menm zot in ganny desarze dan lopital. E gras akoz sa lekipman. E sa lekipman i spesyal, i enn bann, nou dir an Angle, state of the art lekipman. I annan bann modules ki ou kapab zwe avek, fine tune bezwen respiratwar sa pasyan. E sirtou avek COVID ki nou vwar, i annan diferan faz maladi respiratwar. E ou bezwen en masin ki pou kapab aziste depan lo staz sa maladi. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, gard lakot ek lapolis pe pran plizyer mezir pour kontrol mouvman dimoun lo lanmer ki pe al La Digue alokazyon lafet Assomption lo sa zil pandan wikenn. Sa i swiv lanons fer par Lotorite Lasante pour kontrol lepidemi viris COVID-19 lo sa zil. Lotorite i dir ki zot pe reste vizilan apartir le 13 ziska le 16 Out. Toulezan, en kantite dimoun i kontan al La Digue pour partisip dan lafet relizye Assomption. Sa lannen, akoz lepidemi COVID-19, Lotorite Lasante in anonse ki plizyer mezir pe ganny pran pour kontrol lakantite dimoun sorti Mahé ek Praslin e lezot landrwa ki pe vin lo sa zil, pour evite ki viris korona i propaz plis parmi sa pti kominote laba. Pour met sa mezir an fors, Minister Lasante pe ganny lasistans avek Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, Lafors Gard Lakot ek lapolis. Letan mon pe dir kontrol, i pou annan kontrol premyerman baze lo sa lenformasyon ki'n ganny pase lo medya, kot pe demande pour dir dimoun ki pe al Praslin, La Digue, i annan sa rapid test, i annan proof sa rapid test ki zot in fer. E dezyenmman, i annan kontrol lo lakantite pasaze e bato, ki kalite bato ki pe anmenn pasaze lo Praslin ek La Digue pandan sa wikenn. Se sa ki nou pe dir en pti pe kontrol. Nou konnen pour dir i annan serten bato lapes ki pran pasaze pandan sa letan ki anmenn La Digue. E ler mon pe dir kontrol, se sa kontrol ki nou pe esey al mete. Vwar pour dir bato lapes li, i pa ganny drwa pran pasaze pour anmenn La Digue. I annan lezot mwayen, i annan hire craft, apre i annan, parey zot konnen, i annan kat koko ki pran pasaze. Me li bato lapes i pa ganny drwa pe fer sa li. So, vwala en pti pe kontrol ki nou dir nou pou fer. E ler mon pe dir sa, mon pe dir pour dir si Coast Guard oubyen Marine Police i aret ou bato dan semen, i war pour dir si ou en bato lapes, ou pe anmenn pasaze, obviously pou fer ou tournen. Ki kalite mezir ki SMSA e lezot partner pe pran pour asir sekirite bann pasaze, lefet ki ti annan en lensidan an 2016 kot trwa dimoun ti noye? An lyen avek patrol, a tou moman nou annan en patrol ki ongoing dan Port Victoria. E sa patrol i random, i napa en ler spesifik. So at any moment, nou kapab pe pase, pe verifye, pe regarde ki pe arive. E nou'n fini konmans travay avek en plan avek lapolis, e sa plan pou vin an fors tre byento. Me selman i annan mezir ki pe ganny pran Mahé, Praslin e La Digue. Nou La Digue, sa zour, sirtou son Dimans, nou pou fer sir ki bann regilasyon anba health i ganny mentenir. Sirman lapolis pou annan en lapros ase pasiv, kot nou pa pou zis ale dish out tiket, dir donnen, donnen, donnen. Me selman si nou war en dimoun pa dan son face mask, nou pou warn li, silvouple met ou face mask. E si nou war i pe dezobeir, nou pou napa lot alternativ, se dish out explanatory notices. Lotorite Sekirite Maritim i dir zot pou reste aktiv apartir le 13 ziska le 16 Out. Lotorite Sekirite Maritim pou byento kapab fer sorti bann prosedir, direksyon, notifikasyon e gidans pour bann bato kargo e maren, e osi lenstriksyon travay ki an lyen avek lalwa ki gouvern bato marsandiz e Lorganizasyon Maritim Enternasyonal. Sa i vin apre ki Konsey Minis in aprouv letablisman en regilasyon ki pou administre par Lotorite Sekirite Maritim. Sa regilasyon pou vin an fors pli tar sa lannen e i pou permet Sesel kapab pli byen enplimant bann lalwa maritim enternasyonal ki in ratifye. Mon war li ki i pou allow nou pour pli byen adhere to nou lobligasyon enternasyonalman. The fact ki nou ti pe pran en bon pe delay letan, parey nou regarde dan lepase. Nou bann lalwa i dated 1995, apre recently la nou annan nou nouvo amendment ki'n fer nou vin lotorite. So pour nou kapab ranforsi nou bann manda en pti pe pli byen, akoz enn nou manda i pour nou kapab implement bann resolutions and circulars sorti kot IMO. And sa i ranforsi en pe nou lobligasyon enternasyonalman dan lalwa lokal. Notice i pou target plis bann amannman to the conventions ki Sesel in fini ratifye or accede to dan lepase. So, sa ki IMO ti fer sorti, the fact ki nou pa pe, sanzman pe arive lo sa bann konvansyon, updates pe ganny arive, selman nou pa pe implement li. So, i pe target sa. Kat nouvo bazar pwason ki pou kout apepre 37.5 milyon roupi pe al ganny konstri tre byento lo Mahé ek Praslin. Sa bann proze i dan kad zefor gouvernman pour kontinyen soutenir lapes artizanal konman en pilye enportan lekonomi pei. Minister Lekonomi Ble e Lapes e osi Lotorite Lapes Sesel in donn detay lo sa bann proze bomaten dan en konferans lapres kot biro SFA dan batiman Espace. Lotorite Lapes Sesel pe envestir 37.5 milyon roupi dan konstriksyon kat bazar zis pour sa lannen. Parmi en nouvo bazar Anse aux Pins e Cascade. Bomaten dan en rankont avek lapres, Sekreter Prensipal dan Minister Lekonomi Ble e Lapes, Roy Clarisse, Sef Egzekitiv SFA, Nicole Elisabeth, e Chairman Board SFA, Radley Weber, ti donn detay lo sa bann diferan proze ki zot dir pou pli byen devlop sekter lapes, sirtou lapes artizanal dan distrik. E basically nou bi se pour trouv en fason ki nou kapab improve nou reveni ki nou fer avek lapes. Konman zot konnen, preski tou nou reveni i vin ek tourism. E nou pe esey trouv en fason ki nou kapab expand nou bann lezot resours ki nou annan, e nou pli gran resours, of course, pwason. Msye Elisabeth i dir ki annan konfyans dan potansyel sekter lapes, sirtou lapes artizanal. Lakantite proze parey dan en lannen an partikilye i plis ki avan, me larzan pour fer sa bann proze pou sorti dan fon Linyon Eropeen pour lapes soutenab, dan kad en lakor ki Sesel in sinyen avek Linyon Eropeen. Normalman dan lepase, SFA pa ti pe fer sa kantite proze within a calendar year. Nou bezwen delivre e servi sa fon anba sa SFPA agreement, ki nou ganny sa serten sonm larzan ki nou bezwen servi depanse lo lenfrastriktir. E sa lannen nou'n deside pour akseler sa bann proze kominoter e kekfwa lannen prosenn i a reduce en pti git e nou a met sa larzan somewhere else. Sa lagreman ti sinyen an 2020 e i valid pour 6 an. Sa lannen Sesel in ganny 2.8 milyon ero pour depanse lo devlopman sekter lapes. Trwa parmi sa kat proze bazar pe al konmanse la mwan Out. Sa i Anse aux Pins, Cascade e Perseverance ki li pou en bazar tanporer ki ava ede rezoud problenm kot peser pe vann pwason ater obor semen. E enn parmi bann bi annan sa bann lenfrastriktir, se pour fer sir ki nou annan standar e safety pour nou manze, sirtou pwason, pour nou fer sir ki pwason i ganny vann dan bann kondisyon ki izyenik, ki en laspe tre enportan, me osi tou pour fasilit bann peser. E sa bann lenfrastriktir osi tou i fasilit akse avek kominote, avek sa bann resours letan peser pe vann lo bazar. Pli gro parmi sa bann proze i proze bazar Baie Ste Anne Praslin ki pou kout 22 milyon roupi e i pou konmanse an Novanm sa lannen. I swiv par proze bazar Anse aux Pins ki pou ariv en valer 10 milyon roupi, en distrik kot i annan pli gran group peser ki vann en pti pe partou obor semen. Bann kriter ki board pe servi, minister pe servi, se kot i annan enn, kot i annan en kominote peser aktiv, ok, sa grander proze ki nou pe fer, ou bezwen annan ase peser pour met sa fasilite la. Dezyenmman, se bann landrwa kot gouvernman deza annan later, pa neseserman SFA, me gouvernman, apre sa bann later i kapab ganny pase lo SFA. Trwazyenmman, se proaktivite distrik li menm pour demann sa bann proze. I annan MNA ki'n come forward, ki'n demann proze, menm dan Lasanble zot in fer open declaration. Dapre lotorite, tou sa kat proze, enn fwa ki konstriksyon i konmanse, zot ekspekte konplete dan 12 mwan. Pou osi annan lezot proze lenfrastriktir lapes dan serten lezot distrik e ki pou osi finanse avek larzan anba sa lagreman ant Sesel ek Linyon Eropeen pour sa lannen. Dan kad lobzektif Minister Tourizm pour anmenn sipor pour bann biznes dan lendistri tourizm, Minis pour Tourizm in rann vizit serten lazans vwayaz pour konn zot aspirasyon, konsern e osi sizesyon ki zot annan pour kapab amelyor zot biznes. Minis Sylvestre Radegonde ti al fer sa bann vizit ansanm avek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherilyn Francis, e lezot zofisye dan Departman Tourizm. Sa delegasyon ti konmans zot vizit bomaten kot Pure Escape Premier Building an vil e termin zot vizit kot Chung Kong Travel La Louise apremidi. Nou pou anmenn ou plis detay lo sa vizit dan en prosen bilten. Direkter Departman Rezyonal pour Lafrik kot Lorganizasyon Mondyal Tourizm, Elcia Grandcourt, i dir ki tourizm atraver lemonn antye in ganny afekte avek pandemi COVID-19, me i vwar ki Sesel in pran bann pa neseser pour rekiper ase vit. In dir sa apre son vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan, State House, bomaten. Madanm Grandcourt, ki baze Madrid, Lespanny, e isi Sesel dan vakans, in profite pour al rann Prezidan Ramkalawan en vizit kourtwazi. Sa rankont ti deroul dan prezans Minis pour Tourizm ek Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde. Madanm Grandcourt in Direkter Departman Rezyonal pour Lafrik kot Lorganizasyon Mondyal Tourizm, UNWTO, depi an 2013. Avan sa, i ti Sef Egzekitif Bord Tourizm Sesel. I dir malgre ki lemonn antye in ganny afekte avek pandemi COVID-19, Sesel in pran bann mezir neseser pour kapab rekipere. Mon vwar ki Sesel in pran enn de desizyon ki vreman ferm e ki byen. Par egzanp, nou'n vwar avek sa progranm vaksinasyon ki'n konmanse, bann protokol ki an plas ler ou fer letour zil dan bann letablisman touristik, e bann touris ki'n annan sa konfidans pour zot retourn Sesel. E byensir, ou vwar pour dir lakalite tourizm i diferan an term destinasyon ki i pa pe sorti vreman dan nou marse sours. Me se sa ki bokou pei pe travay for mentnan pour zot vwar kote zot kapab atrakte lezot kliyantel pour vin dan zot destinasyon. Me lenportans i reste ki nou bezwen toultan pe montre bann bon pratik, akoz mesaz kle ki nou Sekreter Zeneral in toultan pe dir, se ki nou bezwen reetabli konfidans. Akoz dimoun pour vwayaze, fodre zot santi zot safe, premyerman pour zot pran en avyon, me anmenmtan zot le vwar sa destinasyon kot zot pe ale, ki pe ganny fer, ki vreman zot pou santi zot an sekirite. Madanm Grandcourt in osi dir ki bann pei i bezwen aprann avek kanmarad, sirtou dan bann nouvo fason fer fas a sa pandemi. Sa pandemi i kontinyelman pe evolye e nou bezwen adapte, e se senpleman sa ki nou pe vwar. E i annan bokou pei ki pa ankor kapab fer en reouvertir parey Sesel. Si ou regard dan larezyon, Moris li menm, i pa ankor refer son gran ouvertir, akoz zot osi zot annan zot defi. Me selman anmenmtan, bon nouvel se ki sak fwa ki en pei i ouver, lezot i kapab pran legzanp e retir bann bon pratik ki zot kapab kontinyelman fer pour soutenir lendistri, akoz i en lendistri ki nou'n realiz son lafors e son valer pandan sa pandemi, mon mazinen. Madanm Grandcourt in osi pas Prezidan Ramkalawan bann mesaz sorti kot Sekreter Zeneral UNWTO, Zurab Pololikashvili. Mon'n profite pour mon vin prezant li felisitasyon ki mon Sekreter Zeneral ti'n deza anvoye dayer, ler i ti ganny apwente Prezidan. Me anmenmtan osi pour diskit en pti pe lo size tourizm e anmenmtan osi extend en lenvitasyon ki mon Sekreter Zeneral in dir mwan ofer li pour li vin vizit nou Lespanny ki headquarters UNWTO. Komite lo Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, ki pe kontinyen avek son bann vizit, in al vizit zone 19 e 20 dan zone endistriyel Providence bomaten. Sa i en zone kot son bann lenfrastriktir parey rezo elektrisite, semen, distribisyon delo, drenaz e sistenm desarz ki ti konmanse an Septanm 2018, ti'n devret fini enstale depi Septanm lannen pase. Me tou in arete ver lafen lannen pase apre ki kontrakter ki ti pe fer sa proze, VJ Construction, ti ganny likide. Byento tender i ekspekte pibliye pour rod en nouvo kontrakter. Vizit lo zone 19 e zone 20 par Komite lo Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, ti demar avek en prezantasyon lo sa de zone e zot bann lenfrastriktir. Sete Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel Providence, Msye Roy Crowley, son depite, Msye Barry Assari, son zofisye proze, konsiltan proze e reprezantan Minister Later ek Lakaz ki ti donn detay COGA lo sa proze. Delegasyon COGA ti konpri senk parmi son set manm e ti pe dirize par son chairman, Madanm Sylvane Lemiel. Dan sa prezantasyon anviron en demi erdtan, bann manm ti aprann plis lo sa proze ki ti demare an Septanm 2018, anviron 3 an pase, avek plizyer konponan ki ti enkli letablisman en rezo elektrisite, konstriksyon drenaz, semen, en sistenm distribisyon delo e sistenm desarz. I ti sipoze terminen an Septanm lannen pase apre 2 an. Kontrakter ki ti demar sa proze ti lakonpannyen konstriksyon lokal VJ, ki'n enplike ladan ziska 20 Novanm lannen pase. Answit, lekip Lotorite Zone Endistriyel Providence ti diriz vizit dan sa de zone, konmansan par larantre zone 20, ki sa semen akote lakonpannyen Star Seychelles e landfill. Sa semen ki pou annan plizyer lane e ki pa ankor konplete, i osi annan en louvertir ki konekte avek highway. Answit, zot ti antre anndan dan zone 20 kot plizyer biznes in deza konmans enstal zot. Sete dan diskour Bidze 2019 ki Minis Finans sa letan, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, ti donn lasirans gouvernman lo devlopman dan zone 19 e zone 20. Nou'n vwar ki apepre 60% travay lo zone 20 in kapab ganny konplete, me i reste ankor bokou pour fer. E nou'n kapab konstate osi ki IEA pe rankontre en bon pe difikilte, sirtou avek kontrakter ki ti la, sa se VJ, ki ti la, ki ti'n konmans sa travay e ki lakonpannyen in plizoumwen ganny liquidate. E ozordi i reste apepre ankor 40% travay pour kapab ganny fer. E anmenmtan, IEA osi petet lo kote finansman, petet zot pou bezwen bokou sipor sorti kot gouvernman. La nou pe koz sipor finansyel pour zot kapab fini tou sa travay ki annan pour fer lo zone 20, enkli sa zone 19, ki ler proze i sorti dan zone 20, i bezwen al kilmin dan sa enn zone 19 pour zot kapab dir zot in kapab konplet tou sa travay. Bi ki nou'n vin regarde osi, se ki nou'n ganny en update avek IEA. OK, an 2020 ti annan en update ki ti'n vini, me prezan nou dir la 2021, in annan en sanzman ladministrasyon osi. Nou bezwen vin regarde lo site egzakteman si sa ki zot in mete dan sa lasirans i konplemant sa ki nou, nou pe vin vwar lo site. Me ozordi selman ler nou'n regarde, nou'n vwar ki i konplemante sa ki zot in anvoy kot nou. Me la sa ki reste, i se ki as and when travay kontinyelman bouze, Komite Lasirans i bezwen ganny update avek tou bann keksoz ki pe ganny fer until sa travay i konplete. Travay i an kour, konmsi travay deza pe ganny fer, nou kapab dir nou satisfe. Lenportans se ki dan lespri transparans, nou byen kontan ki nou, IEA, nou resevwar Komite COGA, e zot in vwar pour zot menm ki progre ki annan lo bann proze, ki ler nou al devan Lasanble pour demann zot finansman, e zot war ki arive. E zot konnen ki'n arive avek VJ, annan problenm an kour. E vwala, nou IEA ki nou'n war nou proze in ganny met en stop. Now, nou'n bezwen eksplik zot kote proze in arive, ki poursantaz, donn zot en pe figures, e what is the way forward prezan. Nou'n eksplik zot ki bann prosedir ki nou pe pas ladan pour premyerman termin kontra VJ, konsilte avek POU, bezwen retender larestan louvraz ki reste, finansman, rebalans bidze akoz en lot kontrakter pou donn en lot pri. So, en kantite louvraz. E mon happy ki zot in byen konpran, swivan nou bann vizit, swivan nou bann PowerPoint presentation ki nou fer avek zot, zot in byen konpran, e la zot annan dan zot lespri, ler nou vin dan Lasanble, nou pe koz ek zot lo en proze, zot kapab relye zot vizit avek ler nou koz ek zot. Byento tender i ekspekte pibliye pour rod en nouvo kontrakter pour konplet anviron 40% sa proze ki pa ankor konplete. Kou total pour sa proze ti ekspekte ariv anviron 49 milyon roupi. Deza anviron 19 milyon roupi ladan in fini depanse, avek sa 60 poursan travay ki lakonpannyen konstriksyon Vijay in deza fer. Tou proze avan i konmanse, sa kontrakter i demann en serten poursantaz davans. Sa davans li ganny offset anmezir ki proze i ale. E ler proze i fini, sa davans antye i ganny kouver, baze lo bann certificate. Me as we stand now, since ki proze in koup dan milye semen, nou annan en balans apepre 4.7 milyon roupi ki nou'n pey Vijay an plis. Me sa i annan bann diskisyon ki'n arive avek lakonpannyen, zot dakor pour rod en fason a en lot, either ki zot kontinyen en pe louvraz avek petet en lot sister company ki zot annan, ou at least met koltar pour balans sa diferans larzan ki annan. Me sa bann diskisyon i an kour, e avek POU, avek Tender Board, nou tou nou pe kolabore pour trouv en fason ki mannyer nou kapab zer sa diferans. Bann proze lo Zone 19 in plizoumwen konplete, eksepte pour serten konponan ki zwenn avek Zone 20. E apard Zone 19 ek Zone 20, sa delegasyon ti osi vizit ekstansyon Zone 20, ki konpri en gran landrwa vid ki ekspekte ganny divize dan 26 kare pour bann kontrakter konstriksyon e bann biznes maritim. Minis Marie-Céline Zialor i ganny elekte konman Prezidan CJSOI, Komite Lazenes Sportiv Losean Endyen. Sa i pour en peryod 2 an. Dernyen Seselwa pour diriz CJSOI ti ansyen Minis Macsuzy Mondon. Lo kote Minis Zialor, in senpleman dir ki en tel lakonplisman i sa travay ki Sesel i fer anver devlopman lazenes. Se ti dan rankont bann minis CJSOI ki enkli set pei dan larezyon. Sa rankont ti ekspekte fer La Réunion, me avek sa sitiasyon COVID-19, in fer atraver Zoom. Ki la reprezantan sa set pei ki form parti CJSOI in tonm dakor ki Prezidan CJSOI i reste touzour avek Sesel. E la dan sa ka, Minis Marie-Céline Zialor in ganny elekte konman Prezidan CJSOI pour sa prosen 2 an. Nou pe regard nou bann reform ki nou pe fer lo kote spor, lo kote lazenes. Nou santi stratezikman i bon ki Sesel i gard sa prezidans. E mon'n fer konversasyon avek Sekreter Zeneral ki lofis CJSOI Maurice. Nou'n koze e nou'n vwar akoz nou anvi anmenn transformasyon. Akoz si ou regarde CJSOI, mon krwar pa'n tro sanze pour sa bann dernyen bann zwe ki'n pase. Nou bezwen fer sir ki nou reste, parey nou dir an Angle, at par avek bann larestan konpetisyon enternasyonal pour nou armoniz en pe, ki nou bann atlet ki dan Losean Endyen, zot pa perdi. Ti dernyen size dan nou bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.